Abu, toh nyang beutôi takheun, qauluhu ta'ala afdalu dzikri atau afdalu dzikri la ilaha illallah? Nyan dua boh nyan toh nyang beutôi, Abu? Cuba lôn tuan ci jawaban, meunyoe salah ngon nyang ka maklum huköm, tinggai ata dan jaweueb, Teungku cok nyang beutôi. Meunyoe afdalu dzikri la ilaha illallah, jeulaih, jeulaih na. Kemudian, qauluhu ta'ala afdalu dzikri, nyoe nyang na nangko. Qauluhu ta'ala afdalu dzikri fa'lam, nyoe meunoe hana rumus. Tapi afdalu dzikri la ilaha illallah, na. Qauluhu ta'ala afdalu dzikri, nyang hana, itulah meuikat ngon kalimat qauluhu ta'ala afdalu dzikri nangko. Tapi afdalu dzikri la ilaha illallah, na nangko. Sang meunan lé lawan. Nyang hana peusepat. Qauluhu ta'ala afdalu dzikri, nyoe nyang hana tan. Qauluhu ta'ala la ilaha illallah. Nah. Kemudian afdalu dzikri la ilaha illallah. Nah. Qauluhu ta'ala afdalu dzikri, sang nyan nyang hana. Asai nyang bèk nyang kitab laén keu nyang takheun jih nangko. Nyang bèk qauluhu ta'ala afdalu dzikri nangko. Afdalu dzikri la ilaha illallah, jeuet.